Yo siempre creí que el amor era un lujo que no merecía un hombre como yo, hasta que el timbre sonó esa tarde de julio y mi pasado irrumpió por la puerta exigiendo no solo el alquiler atrasado, sino mi alma entera. En un instante, el hombre que había amado en secreto 10 años atrás me miró a los ojos y dijo: Miguel, sigues mintiéndote a ti mismo, y su voz fue como un cuchillo que rajaba la fachada de normalidad que había construido con uñas y dientes en esta ciudad que devora a los débiles. Y entonces, en ese salón polvoriento de mi piso en el centro de Málaga, con el sol filtrándose como un verdugo indiferente, supe que no había escapatoria. Mi vida de mentira se desmoronaba, y lo que vendría después no sería redención, sino una guerra contra mí mismo que nadie ganaría. El calor de Málaga en julio es un amante traicionero, te envuelve con promesas de libertad, pero te ahoga en su abrazo pegajoso hasta que sientes que la piel se te desprende. Yo, Miguel, llevaba 3 meses sin pagar el alquiler, y cada mañana me despertaba con el eco de las olas del Mediterráneo chocando contra el muelle, como si el mar mismo me recordara que huir no era una opción. Tenía 32 años, un trabajo de medio tiempo en una librería polvorienta del casco antiguo, donde vendía novelas románticas a turistas que soñaban con amores imposibles mientras yo fingía leerlas sin que me removieran las tripas. Mi familia, allá en un pueblo olvidado de la exarquía, me veía como el hijo pródigo que había conquistado la ciudad. Miguelito, con tu título en literatura, seguro que ya eres profesor, me decían en las llamadas esporádicas, ignorando que mi título era un diploma amarillento en un cajón y mi vida, un ciclo de facturas impagadas y noches en vela. Rafael. Su nombre era un tatuaje invisible en mi pecho, grabado con la tinta de recuerdos que me quemaban cuando menos lo esperaba. Lo había conocido a los 22, en una de esas fiestas clandestinas en las cuevas de la montaña, donde la juventud malagueña se desataba con cerveza barata y besos robados bajo la luna de Andalucía. Él era mayor, 30 entonces, con esa seguridad de quien ha visto el mundo y no se deja impresionar, ojos castaños como el aceite de oliva de las sierras, manos callosas de trabajar en la construcción, y una risa que hacía que el aire se volviera eléctrico. Eres como un verso de Lorca, me dijo la primera noche, besándome contra la pared fría de la cueva, y yo, que siempre había sido el callado, el que observaba desde las sombras, me derretí. Fuimos amantes durante 2 años, un secreto envuelto en madrugadas robadas y promesas susurradas en el puerto, donde los barcos pesqueros olían a sal y a futuro incierto. Pero Málaga no perdona a los que aman fuera de las normas. Mi familia era católica hasta la médula, con misa dominical y crucifijos en cada pared. Mi padre, un jornalero endurecido por el sol, me había dicho una vez, borracho de anís: un hombre de verdad no se acuesta con otro, hijo. Eso es debilidad, pecado. Y Rafael. Él tenía su propia carga, una exmujer en Sevilla, un hijo de 5 años que lo ataba a la heteronormatividad como una cadena. Terminamos porque el miedo nos ganó, yo me mudé a un piso diminuto en la calle Alcazabilla. Él desapareció en el anonimato de la ciudad. O eso creía yo. Hasta que firmé el contrato de alquiler hace 1 año, y el casero resultó ser R. Morales, un nombre que no asocié hasta que vi la firma garabateada. No puede ser, murmuré entonces, pero lo dejé pasar, como dejaba pasar todo, el vacío en el estómago, las miradas de los compañeros de trabajo que notaban mi soledad pero no se atrevían a preguntar. Esa tarde, el timbre sonó como un disparo. Estaba en el salón, rodeado de pilas de libros no vendidos que había traído a casa para releer en busca de consuelo. El aire estaba cargado de ese olor a jazmín marchito que subía desde el patio, y el ventilador zumbaba inútilmente contra el bochorno. Abrí la puerta con el corazón en un puño, esperando a un matón de la inmobiliaria o un vecino cotilla. En cambio, allí estaba él, Rafael, con una camisa blanca arremangada que dejaba ver los antebrazos veteados de venas, pantalones vaqueros desgastados y esa postura erguida que siempre me había intimidado y atraído a partes iguales. Llevaba un maletín en una mano y un cigarrillo apagado en la otra, y sus ojos se clavaron en los míos como si el tiempo no hubiera pasado. Miguel, dijo, y su voz era ronca, como el graznido de las gaviotas sobre la playa de la Malagueta. 3 meses. Sabes que no puedo seguir así. No respondí de inmediato. Mi mente era un torbellino, como no lo había reconocido antes. Las cartas de recordatorio, las visitas que había esquivado fingiendo no estar. Él era el dueño, el que invertía en pisos para alquilar mientras construía su vida normal. Entró sin esperar invitación, pasando rozándome el hombro, y el contacto fue como una descarga, piel contra piel, después de tanto tiempo, y mi cuerpo traicionero se erizó. Siéntate, murmuré al fin,
señalando el sofá raído. Él lo hizo, cruzando las piernas con esa elegancia felina que recordaba de nuestras noches en el faro abandonado. Rafael, yo. No tengo el dinero ahora. El trabajo. No me vengas con excusas, cortó, pero no había rabia en su tono, solo una fatiga profunda, como si él también cargara con el peso de lo no dicho. Esto no es personal, Miguel. O al menos, no debería serlo. Pero lo era. Todo lo era. Mientras él sacaba papeles del maletín, yo me quedé de pie, las manos temblando. El salón parecía encogerse, las paredes con desconchones que yo había prometido pintar y nunca hice. El cuadro torcido de un paisaje de la Costa del Sol que mi madre me regaló en mi última visita. La cocina al fondo donde cenaba solo con latas de atún y pan duro. Málaga, con su bullicio de turistas en la Plaza de la Constitución y el aroma a espetos de sardinas en las chiringuitos. Era mi cárcel dorada. Fuera, el tráfico de la Gran Vía rugía indiferente, pero dentro, el silencio entre nosotros era ensordecedor. ¿Recuerdas cuando vivíamos en aquel ático en Pedregalejo? Soltó de repente, sin levantar la vista de los papeles. Su voz era un susurro, pero cortaba como vidrio. Pagábamos la mitad de esto, y éramos felices. O eso creía yo. El golpe me dejó sin aliento. ¿Por qué ahora? ¿Por qué sacar los fantasmas del armario justo cuando yo luchaba por mantener la puerta cerrada? Me senté frente a él, las rodillas casi tocando las suyas, y el calor de su cuerpo me envolvió como una niebla. Ese tiempo se acabó, Rafael. Tú lo quisiste así. Por tu hijo, por tu ex, por todo. Él levantó la mirada entonces, y en sus ojos vi el abismo, el mismo que yo veía en el espejo cada mañana. Ese vacío que la ciudad no llenaba. No fue solo por ellos, murmuró, y su mano se posó en mi rodilla, un gesto fugaz pero incendiario. Fue porque tú nunca luchaste por nosotros. Te escondiste, Miguel. Siempre lo haces. La acusación me quemó. Sí, me escondía. De mi familia, que me llamaba cada domingo para preguntar si había encontrado una novia decente, de mis amigos de la infancia, que ahora vivían en chalets con piscinas y esposas sonrientes, de mí mismo, que me masturbaba pensando en él pero me despertaba jurando que era la última vez. En Málaga, ser gay no era un crimen, pero era una sombra, las miradas en las barras de los bares del Soho, los chismes en las colas del mercado de Atarazanas, el peso de una sociedad que celebraba el orgullo con banderas pero te juzgaba en silencio. Esa noche, después de que él se fuera prometiendo una semana más, no más, me tumbé en la cama con el ventilador girando como un molino de viento loco. El mar susurraba a lo lejos, y yo lloré por primera vez en años, no por el alquiler, sino por el hombre que acababa de recordarme que mi vida era una farsa. Al día siguiente, en la librería, mientras recomendaba El corazón de la piedra aguzada a una pareja de ancianos, sentí su mirada en mi nuca como un fantasma. Rafael. ¿Qué vínculo inesperado nos unía ahora, más allá del contrato? No lo sabía, pero el nudo en mi estómago me decía que la tormenta apenas empezaba. Los días siguientes fueron un goteo de tensión. Llamadas ignoradas, facturas apiladas en la mesa, y Málaga que seguía su ritmo, el sol implacable sobre la Alcazaba, los niños jugando en las fuentes de la Alameda, las parejas heterosexuales besándose en los bancos como si el mundo fuera justo. Yo caminaba por la playa de Pedregalejo al atardecer, donde una vez habíamos hecho el amor entre las barcas varadas, y el agua lamía mis pies como un reproche. ¿Por qué no le había dicho la verdad? Que aún lo amaba, que cada noche soñaba con su boca en mi cuello, que el alquiler atrasado era solo la excusa para no enfrentar el vacío. Una semana después, él volvió. No por el dinero, sino porque tenemos que hablar, dijo al teléfono con esa voz que no admitía réplicas. Cuando abrió la puerta, traía una botella de manzanilla de ronda y una expresión que era mitad desafío, mitad súplica. Nos sentamos en el balcón diminuto, con vistas a los tejados anaranjados y el rumor de la ciudad abajo, y bebimos en silencio hasta que el alcohol aflojó las lenguas. Tuve que casarme con ella, confesó al fin, mirando el horizonte donde el sol se hundía como una herida abierta. Mi familia, la presión. Y tú, Miguel, te fuiste sin pelear. Me dejaste solo con esto. Sus palabras eran balas, pero en cada una había verdad. Yo había huido a Málaga pensando que la distancia borraría el dolor, pero solo lo había enterrado. Ahora,
Con él a 1 metro, su rodilla rozando la mía, el pasado se alzaba como las olas en tormenta. No era solo huir, respondí, la voz quebrada. Era sobrevivir. En este país, amar como nosotros es una guerra que perdemos antes de empezar. Hablamos hasta la medianoche, de su hijo, ahora un adolescente que lo odiaba por las ausencias, de mi trabajo, que me mantenía a flote pero me hundía en la rutina, de las noches en que ambos habíamos intentado relaciones normales que terminaron en náuseas y mentiras. El alcohol nos acercó, y sus dedos en mi mano fueron el primer paso hacia el abismo. Pero cuando intenté besarlo, se apartó. No así, Miguel. No por lástima. Paga lo que debes, y entonces veremos si queda algo. Se fue dejando la botella a medias y un beso en la mejilla que ardió como hierro candente. Solo en la oscuridad, con el eco de su risa en las paredes, me di cuenta de que el vínculo inesperado no era solo el alquiler, era que, después de todo, seguíamos atados por hilos invisibles de deseo y culpa. Y en Málaga, donde el sol todo lo ilumina, las sombras crecen más profundas. La mañana después de su visita, Málaga se presentó como un espejismo cruel, el cielo azul sin nubes, el aroma a churros fritos subiendo desde las panaderías de la calle Larios, y yo, caminando hacia la librería con la resaca latiéndome en las sienes como un tambor de Semana Santa. Cada paso era una puñalada, el roce de su mano en la mía la noche anterior, el sabor salado de su piel en mi memoria, y el peso de sus palabras colgando como una guillotina. Paga lo que debes. Fácil de decir para él, que ahora era propietario, que había construido un muro de respetabilidad alrededor de su secreto. Para mí, era una sentencia de muerte lenta. En la librería, el dueño, un viejo andaluz con bigote canoso llamado Paco, me miró con esa lástima disfrazada de preocupación. Miguel, chico, pareces un fantasma. ¿Otra noche de fiesta en el Soho? Negué con la cabeza, forzando una sonrisa mientras colocaba los nuevos ejemplares de novela negra en el estante. Paco no sabía nada de mi vida, y así lo prefería. En Málaga, los secretos eran moneda corriente, pero una vez revelados, te marcaban como a un hereje en la Inquisición. Atendía clientes todo el día, una madre comprando cuentos para su hijo, un turista inglés pidiendo guías de la Costa del Sol, una pareja joven que se besaba disimuladamente en la sección de poesía. Cada mirada ajena me recordaba mi propia invisibilidad, y yo, que amaba a un hombre, era el eterno observador, el que recomendaba versos de amor heterosexual mientras mi corazón sangraba por algo no dicho. Al mediodía, el sol entraba a raudales por la cristalera, bañando los libros en oro líquido, y me senté en el rincón trasero a comer un bocadillo de tortilla que sabía a cartón. Mi teléfono vibró, un mensaje de mi hermana, Carmen, desde el pueblo. Papá pregunta por ti. Dice que vengas en Navidad. ¿Tienes novia ya? No nos hagas esperar nietos. Reí amargamente, borrando el mensaje. Mi familia era un tapiz de tradiciones, las procesiones de la Virgen, las paellas dominicales, las bendiciones antes de comer. Ser gay en ese entorno no era solo un tabú, era una traición al linaje, al honor andaluz que mi padre defendía con puños cerrados. Una vez, a los 18, pillaron a un vecino en un lío con otro hombre. Lo echaron del pueblo con insultos y piedras. No serás como él, me advirtió mi madre, y desde entonces, yo era el hijo perfecto, callado, obediente, invisible. Pero Rafael lo había cambiado todo. Recordé nuestra primera vez, en su coche aparcado frente al mar, con la radio sintonizando flamenco y el viento salado colándose por las ventanillas. Sus manos eran urgentes, torpes, como si temiera que el mundo nos pillara en ese acto de rebeldía. Eres mío, murmuró entonces, y yo creí en esa posesión como en un dios pagano. Ahora, años después, esa misma urgencia me aterrorizaba. ¿Qué pasaría si pagaba el alquiler? ¿Volveríamos a ser amantes, robando momentos en las sombras de la ciudad? ¿O era solo un espejismo, una forma de torturarme antes del desalojo inevitable? El día transcurrió en una bruma de clientes y olores a papel viejo. Al cerrar, Paco me dio una palmada en la espalda. Vete a casa, Miguel. Y busca algo mejor que este curro de mierda. La vida es corta. Asentí, pero en mi mente, la vida ya era corta, 32 años y nada que mostrar salvo deudas y un amor enterrado. Caminé de vuelta por las callejuelas empedradas, donde las bugambillas trepaban por las fachadas como venas hinchadas, y el bullicio de las tapas bars me envolvió. Entré en uno de ellos,
el bar El Pimpi, con sus barriles de vino y fotos de toreros en las paredes, y pedí un tinto que bajara quemándome la garganta. Allí, solo en una mesa pegajosa, saqué el contrato del bolsillo, las cláusulas frías, la firma de R. Morales. ¿Cuántas veces había visto esa letra en sueños? Me emborraché lo justo para sentirme valiente, y antes de darme cuenta, estaba marcando su número. Ven, dije cuando contestó, la voz pastosa. Hablemos de verdad. Hubo un silencio, y luego, en 10 minutos. No me hagas arrepentirme. Llegó puntual, como siempre, con el pelo revuelto por el viento del atardecer y una chaqueta ligera que olía a su colonia de sándalo. Nos sentamos en una mesa apartada, lejos de las risas de los locales, y pedí otra ronda. El vino fluía, y con él, las confesiones. Mi hijo me odia, soltó el de golpe, girando el vaso entre los dedos. Dice que soy un mentiroso, que por qué no vivo con su madre como un padre normal. Y tiene razón. Sus ojos se nublaron, y por primera vez vi la grieta en su armadura. El hombre fuerte, el casero implacable, era solo un padre aterrorizado por el rechazo. Yo extendí la mano bajo la mesa, rozando su muslo, y él no se apartó. Todos mentimos, Rafael. Yo miento a mi familia cada día. Digo que estoy bien, que la ciudad es un sueño, pero me despierto solo y el vacío me come vivo. Hablamos de las noches en que intentamos ser normales, él con citas fallidas que terminaban en discusiones sobre su ex, yo con un par de aventuras anónimas en apps que me dejaban más vacío. Málaga, con su orgullo ruidoso en junio y su hipocresía el resto del año, era el telón de fondo perfecto para nuestra tragedia, una ciudad que te invita a ser libre pero te castiga por intentarlo. La noche avanzó, y el bar se vació. Salimos tambaleándonos, el aire fresco del puerto azotándonos la cara, y caminamos hacia mi piso en silencio. En la puerta, se detuvo. No puedo entrar, Miguel. No hasta que resuelvas esto. Pero sus labios rozaron los míos, un beso fugaz que sabía a vino y a sal, y se fue dejando un rastro de promesas rotas. Solo en la cama, con el corazón galopando, me di cuenta de que la VKCH no era el dinero, era el amor que aún latía, exigiendo ser liberado o destruido. Los días siguientes fueron un ciclo de anticipación y pánico. Trabajaba mecánicamente, recomendando libros que no leía, mientras mi mente vagaba por recuerdos, Rafael riendo en la playa de Benalmádena, su cuerpo contra el mío en la ducha de su antiguo piso, las promesas de para siempre que el tiempo había erosionado como las olas a las rocas. Intenté ahorrar, vendí algunos libros míos en el mercadillo de los domingos, rechacé una cerveza con Paco para no gastar, pero el alquiler era un muro infranqueable. Mi hermana llamó de nuevo, papá está enfermo, Miguel. Ven. Y trae a esa novia tuya. Colgué, el nudo en la garganta apretándose. ¿Cómo explicarles que mi novia era un hombre que me aterrorizaba y me salvaba a partes iguales? Una tarde, mientras clasificaba facturas en el salón, el timbre sonó otra vez. No era Rafael, era un vecino, un tipo cuarentón con barriga de cerveza, que me miró con desprecio. Oye, maricón, ¿vas a pagar o qué? El casero dice que si no, te echan. Y no queremos esa vergüenza aquí. Las palabras me golpearon como un puñetazo, y cerré la puerta en su cara, el cuerpo temblando. Maricón. La palabra que mi padre usaba para los débiles, que resonaba en las calles de Málaga como un eco medieval. Me derrumbé en el suelo, sollozando, el odio hacia mí mismo burbujeando como lava. ¿Por qué no luchaba? ¿Por qué dejaba que el mundo me pisoteara? Esa noche, escribí una carta a Rafael, paga tú por mí, y te debo más que dinero. Te debo mi verdad. La rompí antes de enviarla, pero las palabras se clavaron. El vínculo inesperado se tensaba, listo para romperse o unirnos para siempre. Y en el silencio de mi piso, con el mar rugiendo a lo lejos, supe que el punto de no retorno se acercaba. El bochorno de agosto en Málaga es un castigo bíblico, el asfalto se derrite bajo los pies, el aire vibra con el zumbido de las cigarras, y cada respiración es un esfuerzo por no rendirse al letargo. Yo me arrastraba por los días como un penitente en la procesión del cautivo, cargando el peso de lo no dicho con Rafael. Habíamos intercambiado mensajes esporádicos, ¿pagaste algo? No aún hablamos pronto, pero cada palabra era una cuerda que me ataba más a él, un recordatorio de que mi secreto no era solo mío. En la librería, Paco notó mi distracción. Chico, si no espabilas,
te pongo a limpiar el almacén. Asentí, pero mi mente estaba en otra parte, en la curva de su cuello cuando se inclinaba sobre los papeles, en el aroma de su sudor mezclado con el mar. La vi KCH se acumulaba como arena en una hora de vidrio, sutil, pero inexorable. Mi familia intensificó la presión. Carmen llamó 3 veces en una semana, su voz cada vez más aguda. Papá tose sangre, Miguel. El médico dice que es el tabaco, pero necesita verte. Y no vengas solo, trae a alguien. Estamos preocupados por ti, viviendo como un ermitaño en esa ciudad de pecado. Pecado. La palabra me erizó la piel. En mi pueblo, el pecado era cualquier desviación, las mujeres que abortaban en secreto, los hombres que bebían demasiado, y sobre todo, los como yo, que amaban mal. Recordé a mi primo, desterrado a 16 años por un beso robado a un amigo, ahora vivía en Madrid, curado según la familia, pero yo sabía la verdad por las cartas que me enviaba. Sobrevive, Miguel. No dejes que te rompan. Rafael, en cambio, era mi propia forma de autodestrucción. Lo veía en sueños, su cuerpo sobre el mío en la arena de la playa de Guadalmar, las estrellas andaluzas testigos mudas de nuestra transgresión. Despertaba con el miembro endurecido y el corazón hecho trizas, maldiciéndome por no poder odiarlo. Intenté distraerme, salí al Soho una noche, el barrio gay de Málaga con sus neons rosas y música techno retumbando en las paredes grafiteadas. Bailé con un chico de ojos verdes, un turista de Barcelona que me besó con urgencia en un callejón oscuro. Eres guapo, andaluz, murmuró, sus manos explorando. Pero cuando me tocó, solo sentí náuseas, era Rafael quien quería, no este extraño. Me fui a casa solo, el rechazo quemándome más que el alcohol. Los vecinos empezaron a cuchichear. La Málaga antigua es un laberinto de oídos atentos. En el ascensor, la viuda del tercero me lanzaba miradas acusadoras. En el patio, donde colgaba la ropa al sol, oía susurros. Ese Miguel, siempre solo, con esos libros raros. Seguro que es de los otros. El aislamiento se cerraba como una trampa. Una mañana, encontré una nota bajo la puerta. Paga o lárgate, invertido. No queremos tu tipo aquí. La palabra, invertido, eufemismo andaluz para maricón, me paralizó. La arrugué y la tiré, pero el veneno se filtró. ¿Y si Rafael lo sabía? ¿Y si su visita por el alquiler era solo una excusa para recordarme mi lugar? Él vino de nuevo a mediados de mes, esta vez con el sol ya bajo, tiñendo los tejados de sangre. Llamó antes, y yo, traicionero, limpié el piso en un frenesí, barrí el polvo de los libros, lavé las sábanas que olían a soledad, preparé café fuerte como el que le gustaba. Cuando abrió la puerta, traía una carpeta gruesa y una expresión endurecida. Firma esto, dijo, extendiendo un papel de desahucio preliminar. No quiero, Miguel, pero el banco me aprieta. Tengo deudas con el piso de mi ex. Me senté en la cocina, el vapor del café subiendo como humo de un incendio. Sus manos, esas manos que una vez me habían desvestido con ternura, ahora tamborileaban impacientes en la mesa. Rafael, dame tiempo. Buscaré otro trabajo, algo en las bodegas de Ronda. Él negó con la cabeza, y por primera vez vi la grieta en su fachada, ojeras profundas, la mandíbula tensa como un cable a punto de romperse. No es solo el dinero. Es que verte así me recuerda lo que perdimos. Tú, escondiéndote, yo, fingiendo ser el padre perfecto. Mi hijo me pilló con un tipo hace meses, en el coche. Me gritó, eres un puto maricón como papá. Y tiene razón. Sus palabras fueron un mazazo. Imaginé la escena, el chico, herido por el divorcio, descubriendo la verdad en el asiento trasero de un coche aparcado. Rafael sollozó entonces, un sonido gutural que rompió el silencio, y yo, por instinto, lo abracé. Su cuerpo se derrumbó contra el mío, cálido y pesado, y por un momento fuimos de nuevo esos dos chicos en la cueva, vulnerables, enteros. Lo siento, murmuré, besando su sien salada. Yo también me escondo. Cada día, en esta ciudad que parece libre pero te juzga con sonrisas falsas. Hablamos hasta que el café se enfrió, de su ex, que lo chantajeaba con la custodia, de mi familia, que me vería como un monstruo si supieran, de Málaga, que con su feria de agosto y sus verbenas nos invitaba a bailar pero nos excluía de las parejas decentes. Sus manos se deslizaron por mi espalda,
Y yo no me resistí, nos besamos con hambre, los dientes chocando, las lenguas explorando territorios olvidados. Terminamos en el sofá, ropa amontonada en el suelo, su peso sobre mí como una ancla en la tormenta. Fue sexo crudo, desesperado, uñas clavándose en carne, gemidos ahogados contra el cuello, el sudor mezclándose con lágrimas. Te quiero, jadeó él en el clímax, y yo creí, por un segundo, que era verdad. Pero al amanecer, con la luz filtrándose por las persianas como un verdugo, él se vistió en silencio. Esto no cambia nada, dijo, evitando mis ojos. Firma el papel, Miguel. O te echo yo mismo. Se fue, dejando el desahucio en la mesa y un vacío que me tragó entero. Pasé el día en la cama, el cuerpo dolorido no solo por la noche, sino por la traición, había entregado mi cuerpo, pero él se llevaba mi dignidad. La Vica CH no era ruidosa, era este goteo de humillaciones, este amor que me mantenía encadenado mientras el mundo me pisoteaba. Intenté normalizar, fui al trabajo, sonreí a los clientes, incluso coqueteé con una lectora que me invitó a café. Pero nada llenaba el hueco. Mi hermana llamó de nuevo, papá empeora. Si no vienes, creerá que lo abandonas. Colgué, el pánico subiendo. ¿Ir al pueblo? ¿Con qué cara? Con Rafael latiendo en mis venas. Los vecinos golpearon la puerta esa tarde. Sal de aquí, rarito. El casero nos dijo que te vas. Grité que se callaran, pero el daño estaba hecho, Málaga, mi refugio, se volvía enemiga. Noche tras noche, el insomnio me devoraba. Miraba el techo agrietado, escuchando el mar lejano, y me preguntaba si valía la pena seguir fingiendo. Rafael no llamaba, yo no lo hacía. El alquiler se acumulaba como deudas del alma, y el vínculo inesperado, nuestro amor tóxico, nos arrastraba al fondo. Pero en el fondo de mi desesperación, una chispa se encendía, y si luchaba, no por él, sino por mí. Septiembre trajo a Málaga un alivio fingido, brisas del levante que refrescaban las calles, pero no mi alma en llamas. El desahucio pendía sobre mí como la espada de Damocles, y cada mañana me despertaba con el corazón acelerado, revisando el buzón por si llegaba la orden final. Rafael se había convertido en un espectro, su olor en las sábanas, su risa eco en las paredes, y el fantasma de su rechazo clavado en mi pecho como una espina. En la librería, Paco me dio el ultimátum, o espabilas o busco a otro, Miguel. No puedo con tus ausencias. Asentí, pero mis manos temblaban al colocar los libros, cada título de amor prohibido, bocados de amor de Almudena Grandes, la casa de los espíritus con sus pasiones ocultas, era un espejo de mi tormento. La DNN se hacía insoportable, un volcán a punto de erupción. Mi cuerpo traicionaba mi mente, erecciones matutinas pensando en él, lágrimas inexplicables en la ducha, un apetito que se negaba a comer más que migajas. Salí con amigos falsos del trabajo, una cena en un restaurante de la Plaza Uncibay donde el vino tinto fluía como sangre. Cuéntanos, Miguel, ¿qué te pasa? Pareces un muerto viviente, dijo uno, un tipo hétero con novia e hipoteca. Mentí, trabajo, ya sabes. Pero dentro, gritaba, amo a un hombre que me destruye, y mi ciudad me odia por ello. Málaga, con sus fiestas de la vendimia y sus uvas pisadas en lagares, celebraba la abundancia, pero para mí era escasez, de coraje, de verdad, de un amor que no doliera. El turning point llegó un viernes de lluvia torrencial, esa garúa mediterránea que convierte las calles en ríos de lodo. Estaba en casa, pagando facturas parciales con el último salario, luz, agua, pero no alquiler, cuando el timbre sonó como un trueno. Abrí, empapado en sudor frío, y allí estaba mi padre. Solo, demacrado, con la chaqueta raída del pueblo y los ojos hundidos por la enfermedad. Hijo, dijo, y su voz era un graznido. Carmen me lo contó todo. Las deudas, la soledad. Vine a ayudarte. El mundo se detuvo. ¿Cómo? ¿Carmen había venido? Había visto el desorden, los libros de poesía queer escondidos, las fotos borrosas de Rafael en un cajón. Me hizo pasar, preparé té con manos torpes, y nos sentamos en el salón donde el olor a moho traicionaba mi miseria. Él tosió, un sonido húmedo que me heló la sangre, y sacó un sobre arrugado, 500 euros, sus ahorros de jornales. Toma. Para que no te echen. Pero dime la verdad, Miguel. ¿Por qué vives así? ¿No hay una mujer? Un futuro.
Sus palabras fueron el detonante. El secreto, ese monstruo que había alimentado en silencio, rugió. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras tartamudeaba: papá, no hay mujer. Nunca la habrá. Amo. Amo a un hombre. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por la lluvia azotando las ventanas. Su rostro se contorsionó, ira, confusión, un destello de comprensión dolorosa. Dios mío, hijo. ¿Qué has hecho? En el pueblo, te matarían. Yo te quiero, pero esto. Se levantó, tambaleante, y me abrazó por primera vez en años, un abrazo huesudo, tembloroso, que olía a tierra y tabaco. Pero el clímax de mi colapso vino después. Mi padre se fue prometiendo: rezaré por ti, dejando el dinero y un crucifijo que tiré al suelo en rabia. Solo, con el piso vacío, llamé a Rafael. Ven ahora, supliqué, la voz rota. Llegó en menos de media hora, empapado por la tormenta, y al verme desechó, llorando en el suelo, rodeado de papeles, su fachada se derrumbó. Miguel, ¿qué pasó? Le conté todo, el desahucio, mi confesión al padre, el peso de años mintiendo. Él se arrodilló, me levantó, y nos abrazamos mientras la lluvia martilleaba como un juicio divino. No puedo más, sollocé contra su pecho. Tú me exiges pagar, pero ¿y si no tengo nada? ¿Y si soy solo esto, un hombre roto por amarte? Sus manos me acunaron, y por un momento, fuimos vulnerables, dos almas en Málaga, ciudad de pasiones y traiciones, desnudas ante el abismo. Pero entonces, su teléfono vibró, su hijo, llamando desde Sevilla. Contestó, la voz endureciéndose: sí, estoy ocupado. ¿Mañana? Colgó, y vi el conflicto en sus ojos, yo o su normalidad. Te quiero, pero no puedo destruirlo todo, murmuró, apartándose. El rechazo fue un cuchillo en las entrañas, no el físico de la noche anterior, sino este, emocional, que me dejó teter en el suelo. Vete entonces, dije, la voz muerta. Llévate tu maldito contrato y déjame morir en paz. Él dudó, la mano en la puerta, y salió a la tormenta sin mirar atrás. Quedé solo, el agua goteando del techo como lágrimas del cielo, y el dolor se volvió namnis, una parálisis que me envolvió como niebla. No grité, no rompí nada, solo me tumbé en el sofá, mirando el techo, mientras Málaga rugía afuera indiferente. El sábado fue un vacío, no fui al trabajo, ignoré las llamadas de Paco, me alimenté de pan seco y agua del grifo. El dinero de mi padre ardía en la mesa, un rescate que no salvaba nada. Soñé con Rafael, no en besos, sino en despedidas, su silueta alejándose por la playa en niebla. Desperté sudando, el corazón latiendo como un prisionero. ¿Era esto el fondo? ¿Este silencio donde el amor se convertía en odio hacia uno mismo? Málaga, con su sol renaciendo cada amanecer, me recordaba que la vida continuaba, pero para mí, todo se había detenido en esa confesión, en ese rechazo. La noticia llegó por la tarde, un mensaje de Carmen. Papá está en el hospital. Neumonía. Dijo que te perdona, pero no entiende. Ven si puedes. Lágrimas frescas. Mi verdad había herido al hombre que más amaba, y Rafael. Él era el catalizador, el que había abierto la herida. En el piso vacío, con el contrato arrugado en el puño, toqué fondo, no era la pobreza, sino la soledad absoluta, el saber que mi amor por un hombre me había costado todo. Y en ese tetere, una semilla de rabia brotó: ¿por qué seguir sufriendo en silencio? El hospital de Málaga olía a desinfectante y desesperación, pasillos blancos interminables, pitidos de máquinas como latidos artificiales, y el eco de voces andaluzas cargadas de súplica. Llegué al mediodía, con el sol de septiembre filtrándose por las persianas como cuchillos de luz, y encontré a mi padre en una habitación compartida, conectado a tubos que lo mantenían anclado a la vida. Carmen estaba allí, con los ojos rojos y el rosario entre los dedos, murmurando avemarías. Llegaste, dijo ella, abrazándome con rigidez. Papá te esperaba. Él abrió los ojos, vidriosos por la fiebre, y me miró como si fuera un extraño. Hijo, graznó, la mano temblorosa extendiéndose. La tomé, sintiendo la aspereza de su piel, curtida por décadas de sol y trabajo. Lo que dijiste. En tu casa. Tragué saliva, el nudo en la garganta apretándose.
Papá, es la verdad. Amo a un hombre. No puedo cambiarlo. Silencio, roto solo por el goteo del suero. Luego, un suspiro, tu madre siempre supo. Decía que eras sensible, como los poetas. Pero duele, Miguel. Duele verte sufrir. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, y por primera vez, vi no al patriarca rígido, sino al hombre roto por sus propios miedos. Carmen se excusó, saliendo al pasillo, y hablamos en susurros, de mi infancia, cuando me pillaba leyendo escondido bajo las mantas, de sus propias dudas, un primo perdido en la posguerra por amores prohibidos, de Málaga, que él veía como una Babilonia que corrompía a los buenos hijos. No te odio, murmuró al fin. Solo protégeme el corazón. Le prometí visitas, mentiras piadosas para la familia, pero en mi interior, algo se liberó, la confesión no nos destruyó, nos unió en la fragilidad humana. Salí del hospital con el alma en carne viva, el dinero de mi padre en el bolsillo, lo usaría para el alquiler, pero no por sumisión, sino por cierre. Caminé por el puerto, donde los yates relucían bajo el sol y los vendedores ambulantes ofrecían postales de la catedral, y llamé a Rafael. Necesito verte. Ahora. En el faro del Palo. Colgó sin responder, pero una hora después, estaba allí, apoyado en la barandilla oxidada, el viento salado revolviéndole el pelo, el mar azotando las rocas abajo como un amante furioso. ¿Qué quieres, Miguel?, preguntó, la voz tensa. Lo miré, el sol poniente tiñéndonos de oro, y solté todo, el hospital, la confesión a mi padre, el dolor de su rechazo. Me usaste, dije, la voz quebrándose. Viniste por sexo, por consuelo, pero cuando importó, huiste. ¿Por tu hijo? ¿Por la normalidad? Pues yo no puedo más. Pago el alquiler hoy, pero tú. Tú sales de mi vida. Él palideció, las manos aferrándose a la baranda. No es tan simple. Mi ex amenaza con contárselo todo si no le doy más dinero. ¿Y mi hijo? Me necesita entero, no roto. El clímax no fue un grito, fue un susurro que cortaba como viento de levante. Entonces elige, dije, dando un paso atrás. Pero yo elijo mí. No más mentiras, no más noches robadas. Si me amas, lucha. Si no, vete y no vuelvas. Silencio, roto solo por las olas. Sus ojos se llenaron de lágrimas, y por un instante, vi al chico de la cueva, vulnerable, aterrorizado. Te amo, confesó, la voz ronca. Pero tengo miedo. De perderlo todo. Extendí la mano, no para abrazar, sino para despedir. El miedo nos destruyó una vez. No lo hará de nuevo. Él no la tomó, en cambio, se giró y caminó hacia el coche, la silueta recortada contra el horizonte púrpura. No lo seguí. Me quedé allí, el viento azotándome la cara salada por lágrimas, y sentí el dolor transformarse, de agudo a sordo, de destructivo a liberador. Málaga se extendía a mis pies, la costa curva, las luces de los chiringuitos encendiéndose como estrellas caídas, y por primera vez, la vi no como cárcel, sino como lienzo. Pagué el alquiler esa noche, transfiriendo cada euro con manos firmes, y escribí una nota, pagado. No vuelvas. Miguel. Enviada, el teléfono quedó mudo. El día siguiente fue catarsis silenciosa. Fui al trabajo, renuncié a Paco con una sonrisa genuina, busco algo nuevo, algo mío, y caminé por el mercado de Atarazanas, comprando aceitunas y queso fresco como si redescubriera el sabor de la vida. Carmen llamó, papá mejora. Dice que te quiere, a su manera. Sonreí, el peso aligerándose. Pero el clímax reverberaba, había dicho lo no dicho, rechazado la sumisión, y aunque dolía, era mío. Rafael no respondió al mensaje, pero 2 días después, un sobre llegó por correo, el contrato cancelado, con una nota garabateada, no merezco tu perdón. Cuídate. R. Lo leí bajo el sol de la Alameda, rodeado de niños jugando y parejas paseando, y quemé el papel en un cenicero improvisado. No era victoria ruidosa, era paz ganada en silencio, el clímax de un hombre que, al fin, se ponía en primer plano. Los días se volvieron rutina renovada, busqué trabajo en una editorial pequeña del centro, escribí poemas en un cuaderno nuevo,
versos crudos sobre amores rotos y ciudades traidoras, y visité a mi padre, contándole mentiras suaves sobre amigos que me apoyaban. Málaga, con su feria de San Miguel acercándose y sus casetas llenas de baile, me invitaba a unirme. Bailé solo en mi piso, flamenco improvisado con una botella de fino, y sentí el ritmo en las venas por primera vez sin culpa. Pero el eco de Rafael persistía, un pinchazo en el pecho al ver parejas en el puerto, un sueño donde su risa me despertaba sudando. El clímax no borraba el amor, lo transformaba en lección. Había tocado fondo y emergido, no intacto, sino forjado en el fuego andaluz, más fuerte, más real. Octubre envolvió Málaga en un manto dorado, hojas de plátanos cayendo en la plaza de la Merced como confeti melancólico, el aire fresco cargado de olor a castañas asadas, y un sol que ya no abrasaba sino que acariciaba. Mi vida, post-clímax, era un tapiz remendado, el piso pagado me daba respiro, el nuevo trabajo en la editorial, corregía manuscritos de autores locales, soñadores como yo, me llenaba de propósito, y las visitas al hospital se volvieron ritual, charlas con mi padre sobre fútbol y vendimias, omitiendo las sombras pero honrando la luz. Él mejoraba, despacio, con la tos menguando y una sonrisa que, por primera vez, no exigía perfección. Rafael era un fantasma desvaneciéndose. No lo vi, no lo busqué. Málaga es grande para los que huyen, pero pequeña para los recuerdos. Oí rumores por los vecinos, el casero vendió el piso, se muda a Sevilla con el chaval, y cada uno era un corte superficial, no letal. Una noche, en el bar Los Gatos del Soho, con un gin tonic en la mano y música de Rosalía retumbando, un amigo nuevo, un ilustrador queer de Cádiz, con tatuajes de olas en los brazos, me besó en la nuca. No lo rechacé, respondí, suave, exploratorio, y por primera vez, el deseo no dolía. Eres libre ahora, murmuró él, y yo creí, en ese beso, que lo era. La sanación no era lineal, había días de recaídas, cuando el teléfono vibraba con un número desconocido y mi pulso se aceleraba, noches en que releía viejos mensajes de Rafael, lágrimas saladas en la almohada. Pero el precio se pagaba en equilibrio, él, en Sevilla, lidiaba con su ex y un hijo que, quizás, un día entendería, yo, en Málaga, construía desde las ruinas. Mi padre salió del hospital a finales de mes, y en su despedida, un abrazo torpe en la estación de autobuses, con Carmen revoloteando, me dijo, vive, hijo. Como seas. No era absolución total, pero era suficiente, un padre que, en su dolor, elegía el amor sobre el dogma. La vida se asentó en rutinas que nutrían, mañanas escribiendo en el café de la calle Strachan, tardes corrigiendo textos que hablaban de pasiones ocultas, irónico, terapéutico, noches en el puerto con amigos que compartían historias de salidas del closet y amores ganados. Málaga, con su Yazaldia de otoño y sus conciertos improvisados en la Gibralfaro, me acunaba, subí a la colina una tarde, solo, y grité al mar, soy yo. Y estoy aquí. El viento querín mi voz como un rezo pagano. El deam llegó sutil, como el oleaje en calma. Una carta de Rafael, meses después, llegó a la editorial, me mudé. Mi hijo sabe, y duele, pero respira. Ojalá hayas encontrado paz. R. La leí en el balcón, con el horizonte del estrecho brillando, y sonreí, no rencor, solo gratitud por la lección. Quemé la carta, como al contrato, y abrí una botella de moscatel para brindar por los vínculos rotos que nos forjan. Ahora, caminando por la playa de la Malagueta al amanecer, con las gaviotas girando como testigos, me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí, porque en las grietas creció la verdad. Málaga me enseñó que el amor no es posesión, sino liberación, que ser gay en Andalucía no es pecado, sino poesía cruda. ¿Y tú, lector, te atreverías a abrir la puerta cuando el pasado llama, o la cerrarías para siempre? En el fondo, la respuesta no importa. Lo que queda es esto, un hombre, el mar, y la promesa de un nuevo amanecer.